woba nk'umunsi wa dimanche kuko urabona ni umuntu aba yitaye guca afise akanya. Dimanche nkasangara. Nko mu makenze. Mu makenze. Tumbesha. Oya. Ntuzumbesha. Ate sinzokubesha kwe. Nditeze ro kuzoza. Senzoza muze ngano guterura ariko. Oya reka no ucunterura kubera nzoza shero ya nawe reka kubutura sarisha koko. Ngano guterura nesha ntutiko ndagukunda. Gusaje ndafise ikibazo. Nzosanga mabuko ari hari cyane. Ko nawe nifuza kumubona cyane gusumba. Ndabimushikizako. Umbe nta. Urenda mukeneye nta musanze urumva byose byabifuye ndashaka kuzomubona nyene basi. Ni uzi uzoba waje. Mbona uwambyariye umugabo nane nta nicyo byumva. Sije sinumva kongera no bikubwira. Saha rero ni yakenzera ngibaza wayumvise. Nta kibazo. Sawa. Nisange mwateze ibijumbu n'amarengare. Koshe. Igiro gito. Kimango twokumana sawa. Hana abantu bagihita. Oya kwari ntawe noshobora kwikorera. No hapa nimenera. Igikoresho canje n'ingene canzimvye. Cyako ntabona inzira zose simbona. Gatombo yewe bashime ngo ndabona. Hemuko. Ariko gayene. Ndamubwire kunda meka byonyene. Andaragurize nk'ukuri hano. Ha. Ubu Burundi sinzi yo buriko buragana. Nta kundi reka ndindira uwundi mpapura nicara. Ko mbona atana abantu bariko barahita. Ewe nta kundi mukama wanje. Ewe wakivomesho canje. Nta n'ubuca ngaha ngo arengane. Ngo ndamubonye basharaje no kuvoma. He mana. Shankorera. Ego nkorera n'ukuri ngira ngo urankorera. Tega wabibi ndagukorere. Ego mwana. Ngize nkuraho. Yagukorera. Ambwiye ngo ntiyogikorako ngo nicavye ngo kiracafu. Hewe uzuheza gigwe. Uzugira buzukuru nabuzukuruza. Uraga kurugere mu bigero. Urahankuye mwana. Akoze mwana. Uhankura na yahane. Makura. Webiko. Biko kwa mwana hanje. Biko. Mwana hanje ntuntura ninge Kwanda nashikanye n'ubunyerere bwari buhari. Ingo mwana unture. Mama wari he? Kupoma. Umviriza rero sama mama ndakufitiye. Rero wa mwana wanje nawe. Inkuru shasha. Ndakufitiye akantu bitaga surprise. Kwanza ntura none utumbwira. Rindira gatonya. No musisije ngo tura utokwa n'umukazana wawe. Wakuze mwana. Umve we rindira gatonya. Ego sha. Nayi numva ndemerewe ntiye numva ndamurutse. Rindira gatonya rero. Muka bunyaruke. Ndaremerewe
barananyerera sije mwenye ndashitse umukazana gira nteko iteka yemwe takayemwe bikogwa yakuze Ma, nibiki? Nibiki? Ma, nibiki? Rakana kubwira mwana ingana byagenze. Atombo yewe basire muri. Emu. Hasha. Ngorere shana nawe umuntu yocanga ngo nkorere. Mwana wanje ndemeka. Jewe yakecira ubuno munsi murantweza. Neza je wandavye. Aje nuko nambaye. Nukosa. Wanekereje ako kavya mbe bakitwa ngo nakavya. Daneza wamikacwe kuri ribombo. Urindira umukobwa nka jewe aza guhorera muri ico cyapya. Mbe bakitwa cyapya. Nabara mwana wanje nkorere. Kungana nabaye. Jewe undavye ningene nambaye kwera ku maguru gushika hejuru. Waravye ko nokora kugora umukumiviro nkuko je ngo ndagukorera. Nta mivyiriri. Mukecuru kubu kweri nico gituma ntani cyo gucuba. Je ndagwaye gasopo. Urabona wa mukecuru. Namba mutakira ico mwubaha. Nundi musi uzobona nciye ngaha ndiko ndirenganira. Nutunesha umwanya ngo nkorera. Ahara mbere uranantwengeje mbeho kugira umpagarike ngo ndagukorera ico kintu. Je wamenye niyo ndiko ndaje. Ahubwo reka ndakubise usigara urisarana. Ndaguhaye gasopo n'ikindi gihe. Uzokire biraro. Nuko byagenze. Ego. Ngo ngwiki? Mbabarira sinzosubira. Uko niko byagenze? Kuza kungayira mama wanje. Reka ndakwereka ukungera je ndakubabarira. Mbabarira. Hewe. Uratingira washibaguritse. Nabura n'umuntu n'umwankorera. Ndakubabarira jewe. Uko kanje uhakumanya. Sinzosubira mama. Mvira mu Musabira ikigongo. Mvira mu rugo. Wewe wamarira iki? Musabira ikigongo n'ukuri Nikana washibaguritse. Nakubwiye ngo sinzosubira mama. urasari ngaho. Indira. Tawa mwana wanje bagira urukwemu. Gacheka kusika. Kumbe niko bameze. Hewe. Woo! Oya. None wumva ce nzoca mbaho guteka ma. Oya, uzoro nk'Imana yaguteguriye uwiteka. Atari kajya gakoshwa gari. Uzukungene na mukunda. Kanshi bagurira nk'ukurara. Uzukungene na Oya mukunda. mwana wanje tekana turi kumwe ntacu uzobura. Naco nzobura nzoca ndamukura. Uzosenga Imana. None Imana izompa mwiza nkujya. Reka tuze kuruhuha. Tunikure n'umukoshi. Reka twari twanduye umwaka. Reka manze mbikura urukwe. Rego mwana. Ngo ruzohava rucaka. Oya ruzokwaka. Ingorane. Ndahavye bana. Ariko gayemwe najewe. Ntaravye ngo nihindero. Nukuri nk'ubu ndabuze nivyo noronse. Ari ukuntu naretswe n'abavyeyi babiri. Abavyeyi banje barandetse mugundabira ibi bintu ndiko ndagiramwe. Ubu abantu bose bambone ndabi ko ndagakobwa katagira indero kandi abavyeyi banje bari barandetse neza baranyigisha ingene nogira indero. Ja gusa ndahatoreye ikigwa. Nukuri nze ndinde fa nasubira ubu nzokwiga kubaha umuntu wari we wese nzoba mbonye naho azo ari umukecuru ngira agenda yandaza akabanda.